The girl in the dark, she was light as a feather. Said she'd seen it all, but never seen the weather. I said, why? And she replied, you gotta see it to believe it, to be it, to leave it. She said, welcome to Ville Noire. Said, welcome to Ville Noire. Chapitre 1. L'éveil dans l'ombre des étoiles. Loin, très loin, dans les profondeurs silencieuses du cosmos, une étoile parvint à la fin de sa vie. Elle s'effondra sur elle-même, sans un bruit, puis éclata doucement dans une lueur spectrale. Les ondes de choc se propagèrent à travers l'espace, traversant la poussière cosmique, jusqu'à éveiller un œuf en lévitation au cœur d'une nébuleuse violette. L'œuf, brûlant, se fissura lentement. Une matière visqueuse, iridescente, en suinta, éclairée par les restes de l'étoile disparue. Dans un soupir d'énergie, l'œuf éclata. Une créature, aux allures de légende, aux écailles noires et violettes, translucides et luisantes, se redressa dans le vide. Son corps était encore couvert de résidus stellaires. Il ouvrit les yeux, pas sur un monde, mais sur un ciel sans fin. Sans vaisseau, sans destination, la créature se laissa porter par l'inertie de l'univers. Sa dérive la mena près d'un astre mourant dont le cœur battait encore, un pulsar, lentement. Une lumière cyclique l'enveloppa, non pour le consumeur, mais pour le transformer. Ses ailes, translucides comme du cristal vivant, s'ouvrirent pleinement sous la pression du rayonnement. Ce fut douloureux, une mue d'énergie, une naissance à l'intérieur même de l'être. Il s'arracha à l'attraction de l'astre expirant. Il ne vola pas comme un oiseau, mais en tordant l'espace lui-même. Autour de lui, des poches de gravité émergeaient, puis s'effaçaient, comme s'il créait ses propres appuis dans le vide. Il bondissait d'un souffle invisible à l'autre, fluide, libre. Ses ailes, telles des voiles sensibles, guidaient sa direction, réceptives aux courants subtils du vide. Son vol l'amena sur la surface d'une étoile. Il s'y posa, debout. Le silence était total. Puis il entendit, non pas des sons, mais des fréquences. L'espace vibrait, chantait, murmurait. Il se concentra. Une onde plus forte que les autres s'éleva. Il en suivit la direction. Il leva les yeux au ciel, non pas d'un nom hérité, mais d'un nom qu'il forgea dans l'écho du ciel, Météoc. Il était né pour écouter, et il s'élança vers le champ de l'univers.